Ӗҫлекенсене вӑрттӑн конвертпа тӳлеҫҫӗ. Чӑваш Енри налук службинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, организаци-предприятисем ӗҫлекенсен тупӑшне иртнӗ ҫул виҫӗм ҫулхинчен ытларах пытарса хӑварнӑ. Кӑтарту 6% ӳснӗ. Ӗҫлекенсен тупӑшне пытарса хӑварнипе Пенси фончӗ, вырӑнти бюджет, социаллӑ тата медицина страховани фончӗсем шар кураҫҫӗ. Ӗҫ укҫине конвертпа илни ахаль ҫыншӑн та усӑллӑ мар. Пӑтӑрмах сиксе тухсан ӗҫ инспекцийӗ ҫӑлса хӑвараймӗ. Чирлесен тивӗҫлӗ пулӑшу илеймӗ вӑл. Суя япала пенсие тухнӑ чухне те пырса тивӗ. Саккуна пӑсса ӗҫпе тивӗҫтерекенсене налук служби, пенси фончӗ тата ӗҫ инспекцийӗ тӗрӗслесех тӑрать. Халиччен чылай ҫитменлӗх тупса палӑртнӑ вӗсем. Сӑмахран, иртнӗ ҫулхи кӑрлачӑн пӗрремӗшӗнчен чи пӗчӗк ӗҫ укҫи 5205 тенкӗрен кая пулмалла мар пулнӑ. Кӑҫалтан виҫе тата ӳснӗ. Вӑл 5554 тенкӗпе танлашнӑ. Йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсене Комсомольски, Улатӑр, Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗсенче шута илнӗ. Тӗпчев кӑтартӑвӗсем тӑрӑх уйрӑмах ял хуҫалӑхӗнче, строительствӑра, суту-илӳре тӑрӑшакансене сахал укҫа тӳлеҫҫӗ. Ӗҫлекенсене вӑрттӑн тӳленӗ тӗслӗхсене пӗтерес тӗлӗшпе ятарлӑ саккун йышӑннӑ. Унпа килӗшӳллӗн ӗҫ кодексне улшӑнусем кӗртнӗ. Ҫапла майпа пуҫлӑхсене ӗҫ килӗшӗвне туманшӑн ҫирӗп явап тыттарӗҫ, ӗҫпе тивӗҫтерекенсене ятарлӑ комиссисене чӗнӗҫ. Анчах йывӑрлӑха ӗҫлекенсен ҫынсен шухӑш-кӑмӑлне улӑштарсан ҫеҫ татса пама пулать теҫҫӗ экспертсем. Ҫавӑнпа чи малтан ҫынсен право культурине ӳстерме сӗнеҫҫӗ. Олеся Русакова, Ольга Григорьева, Андрей Спиридонов, Республика. Уголовный кодекс.